الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله دايما في سلسلة دروس الآداب والأخلاق i nebda nettkemmil di yiwet, yeɛni n yiwen n dders iɛeddan, nehḍer-d ɣef izerfan, حقوق الزوجين, izerfan yellan gar argaz akked tmeṭṭut-is. Nehḍer-d ɣef aḥric amezwaru i yeɛnan tameṭṭut, izerfan n tmeṭṭut. Nehḍer-d ladab, acu ilaqen ɣef urgaz نحو زوجته, yeɛni اتجاه tameṭṭut-is. I wakken ad nili ɛadilin, i wakken ad nkemmel dders-agi, yeɛni i wakken ad yili d dders kamel, ilaq ad nehḍer ɣef uḥric wis sin, الجزء الثاني، وهو حقوق الزوج أو الآداب الزوجة اتجاه زوجته. Acu yeɛni yettalas argaz ɣef tmeṭṭut-is? Acu i d-yenna Rebbi عز وجل? Wacu d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم ucbiḥ di laḥadit-ines, anda yettweṣṣi-d, anda ibeyyen-d, iwerra-d i tmeṭṭut amek ad tili akked urgaz-is. Tamezwarut, lanbiya merra llan deɛɛun di Lqur'an Lkarim, idker-iten-id Rebbi عز وجل belli ad sen-d-yefk الزوجة الصالحة, tameṭṭut, amek i qqaren, yesɛan ladab, tameṭṭut iḥerzen, tameṭṭut yesɛan laxlaq, yesɛan ttrebga. Akka i deɛɛun lanbiya, u Rebbi عز وجل yenna-yaneɣ-d nekkni wakken ad nedɛu akka. منها الآية: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Yeɛni lmeɛna-ines dagi, a Rebbi, fkan-aɣ-d dderya iṣelḥen, fkan-aɣ-d kadalika tilawin iṣelḥen, tilawin yeɛni yesɛan ladab, yesɛan laxlaq. Tigad, amek i qqaren kagi tura, tesɛuḍ di tiṭ-ik, amek i qqaren kagi tura, amzun, yeɛni lḥaǧa ad tḥafḍeḍ mliḥ fell-as. Axaṭer, yeɛni, d nniɛma tameqqrant ma yella tameṭṭut i k-d-ifka Rebbi عز وجل d tameṭṭut ṣṣaliḥa. Akkagi daɣen i ɣ-d-yenna Rebbi عز وجل ad nedɛu ama ɣef dderya, ama ɣef tlawin-nneɣ. Anda nniḍen kadalika Rebbi yeqqar-d: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. U yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: إن الدنيا متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, ddunit merra d lḥaǧa yelhan, lɛebd yeɛni iḥemmel ayen i d-ifka Rebbi عز وجل n nniɛam, walakin lḥaǧa yakk yelhan di ddunit d tameṭṭut yesɛan ladab, yesɛan laxlaq, tameṭṭut ṣṣaliḥa, المرأة الصالحة، خير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Ɣef wacu i d-cerḥen aṭas imusnawen الآية: وآتنا في الدنيا حسنة, nnan-d حسنة الدنيا هي المرأة الصالحة. Axaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-yennan: خير متاع الدنيا هي المرأة الصالحة. Tagi d tamezwarut, amek i qqaren, d lmuqeddima i izerfan n urgaz ɣef tmeṭṭut-is. Uqbel ad nekcem izerfan-agi, lḥuquq-agi, les droits, amek i qqaren, de l'homme envers sa femme. Yeɛni les droits d izerfan, d lḥuquq. Acu-tt lmer'a ṣṣaliḥa di ddin lislami? Di ddin-nneɣ, acu-tt tameṭṭut iṣelḥen? Tameṭṭut yeɛni yelhan, tameṭṭut yeɛni yesɛan ladab, amek i tt-id-iwṣef Rebbi عز وجل, amek i tt-id-iwṣef Nnbi di aḥadit-ines? Rebbi yeqqar-d: فالصالحات, atan yehḍer-d, مرأة صالحة, فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Rebbi iwṣef-d tameṭṭut ṣṣalḥa s snat lumuṛ. قانتات, lqunut. Teẓram lqunut ila dduɛa. Qqaren-as dduɛa lqunut. Nxeddem-it, yettili di ṣṣubḥ, lmalikiya yella. Ṣalat ṣṣubḥ xeddmen, umi qqaren ma d-uɣalen si rrukuɛ, dduɛa lqunut. Yettili kadalika di ttarawiḥ, yettili kadalika fi, yeɛni, Laylat Lqadr, anda yiwen ad yeɛbed Ṛebbi mliḥ. Lqunut idan d lɛibada. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. Ṛebbi iweṣṣef-d Meryem ɛalayha ssalam أنها كانت قانتة. Lqunut idan d lɛibada, tin iɛebden aṭas Ṛebbi ɛezza wa jall. Tagi d ṣṣifa tamezwarut, lmer'a ṣṣaliḥa. Walakin yenna-d Ṛebbi ɛezza wa jall, wagi gar-as akked Ṛebbi, walakin gar-as akked urgaz-is, حافظات للغيب. حافظات d ṣṣiyana, d aḥerz, ad tḥerz ayen iɣaben, ayen iɣaben ɣef anwa? Lɛulama, ayen iɣaben ar urgaz-is ur yelli ara, u ayen iɣaben ɣef medden. Yeɛni ilaq ad teḥfeḍ, ad tḥerz sser n urgaz-is, u ad tḥafeḍ ɣef lɛirḍ-ines, yeɛni ccaraf-ines, akked dderya-ines, akked idrimen-ines. D wa meqqaren حافظات للغيب بما حفظ الله سبحانه وتعالى. Akkagi i qqaren zik, at zik amek i qqaren, qqaren tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen. Iḥerzen d wa lmeɛna-ines. حافظات للغيب. Tameṭṭut, yeɛni, ilaq ad tesɛu ṣṣifa-yagi. Amma Nnbi صلى الله عليه وسلم, mi d-ihder ɣef lmer'a ṣṣaliḥa, yenna-d: عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير النساء. Tameṭṭut ur k-illi lemxeyyer tiyaḍ, i yifen, amek i qqaren, tiyaḍ nniḍen. Yenna-d: إذا نظرت, tameṭṭut ma twaliḍ ar ɣur-s, سرتك, yeɛni tekcem deg wul-ik lferḥ, ṣṣurur, yeɛni libtisama, ad tecmumuḥ, amek i qqaren s teqbaylit, yeɛni تبتسم, yeɛni ad k-tessefreḥ ma k-id-twali, ur k-id-twali s tmuɣli n diri. إذا نظرت إليك سرتك من السرور، وإذا أمرتها أطاعتك. Ma yella tefkiḍ-as lamer i wakken ad texdem lḥaǧa, neɣ ad d-tawi, neɣ kada, أطاعتك, ṭaɛa, ad tḍuɛ argaz-is. إذا أمرتها أطاعته أو أطاعتك. وإذا غبت عنها, atan am laya-nni, حفظتك في نفسها ومالك. Ma yella tɣabeḍ, tṣun, teḥrez iman-is ɣef leḥram, tḥafeḍ ɣef ccaraf-ines, u d ccaraf-inek, nnif-inek d nnif-inek, u tḥafeḍ ɣef dderya-inek, u tḥafeḍ ɣef udrim-inek. Cci-inek n wexxam, tḥafeḍ fell-as akken i keččini ula ḥedd-ik deg wexxam. D tagi i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, المرأة الصالحة. Tura ad nɛeddi ar izerfan-agi, ad ten-id-nfeṣṣel, ad ten-id-nesqerdec yiwen yiwen, ad nwali acu lwajibat i tesɛa tmeṭṭut ar urgaz-is. Axaṭer nenna-d lwajeb n tmeṭṭut d lḥeqq n urgaz-is. Lwajeb n tmeṭṭut d lḥeqq n urgaz-is. Lwajeb n urgaz d lḥeqq n tmeṭṭut-is, nehder fell-as. Nehder fell-as. Ass-agi ad nehder ɣef uḥric wis sin. Tamezwarut, qqaren-d lɛulama, Ṛebbi ɛezza wa jalla yexdem yiwet lqaɛida, nehder-d fell-as فيما سبق: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Amek i sent-ifka Ṛebbi izerfan, i tent-ikellef s lwaǧibat. Amek i sent-inna tesɛamt lḥuquq, i sent-inna Ṛebbi tesɛamt lwaǧibat. فالزوجة, tameṭṭut tesɛa lḥeqq, tesɛa lwaǧeb. Ula qqar ad tferreṭ idan di lwaǧeb, ma tasawi lḥuquq, u ad tferreṭ di lwaǧibat-ines. Tamezwarut ukli n lḥuquq, qqaren-d lɛulama, wigi d idersen mliḥ, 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 xaṣatan lḥuquq-agi izerfan, nnan-d ad tissin tameṭṭut lqima n urgaz-is. Ad tissin lqima n urgaz-is. Axaṭer aṭas tura, xaṣatan di lweqt-agi, ad texdem ayen ur ilaq ara i urgaz-is, neɣ ad tferreṭ cwiya di lḥuquq-ines, izerfan-ines, mbeɛd tuɣal di nndama. Mi iruḥ izweǧ, yeǧǧa-tt, neɣ yebra-yas, ad k-tini, nekkini nwiɣ ara ad yaweḍ wanect-a. Mu'axxaran, yiwen useqsi akkagi yusa-yaneɣ-d, yeɛni deg yiwet tedwilt akkagi, tameṭṭut-agi teqqar belli tella tettarra-yas awal i urgaz-is. Tenwa, yeɛni, ḥaǧa isehlen. Ur tesɛi ara lḥeqq, en plus. Di lḥaǧa ur laqen ara, ḥaǧa, yeɛni, tafiha. Armi yewweḍ, yessawel-as i baba-s, yenna-as: "Awi tameṭṭut, yelli-k-agi." Mbeɛd tettuɣal-as akkagi cuhur, yeqqar-as tura nekkini ma yeḥbes reffu-yagi, ad tt-id-rreɣ. Iɛedda aggur amezwaru, wis sin, wis tlata, ur tt-id-yerra ara. Tuɣal ad tettḥezziz, ula d imawlan-is ad s-ttḥezzizin, ur tt-id-yerra. Bac ad nẓer belli ilaq tameṭṭut ad tẓer anda llan izerfan n urgaz-is. Tamezwarut d lqima urgaz-is ilaq ad tissin. Azal yesɛa, lfeḍl n urgaz-is. Yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم aṭas n laḥadit. Ad d-awiɣ waḥed tlata neɣ rebɛa laḥadit ɣef lqima n zzewǧ ittijah zzewǧ-ines. Yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم deg yiwen n lḥadit: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeqqar-d ma yella tameṭṭut temmut, argaz-is yerḍa fell-as, yeqbel, yeɛni, akk amek i tɛac yid-s, yella rrḍa gar-asen, ad tekcem lǧennet. Idan, acu lmeɛna-is? Lǧenna, ma yella neqqar-d zik, الجنة تحت أقدام الأمهات، كذلك الجنة تحت أقدام الأزواج. Wagi d Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-yeqqar. U d'ailleurs, yella yiwen lḥadit anda Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yas belli lǧennet-inem u times-inem deg iḍarren n urgaz-im. I d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم. Idan d ssebba i wakken ad tekcem lǧennet. Atan d lqima anect-ilatt. Am Nnbi صلى الله عليه وسلم merra merra yewwi-d kra laḥadit, yiwwas yenna-yasen: من سلك طريقا يلتمس به علما سلك، neɣ سهل di riwaya, الله به طريقا إلى الجنة. Tamussni tettawi ar lǧennet, d ssebba ar lǧennet. Argaz yettawi tameṭṭut-is ar lǧennet, d ssebba. Idan lqima anect-ilatt, axaṭer yettawi. Tamussni tesɛa lqima ar imusnawen, axaṭer d abrid ar lǧennet isehlen. Ad tissineḍ liman, ad tissineḍ lɛibada iṣeḥḥan, وكذلك الزوجة. Tameṭṭut, i wakken ad tekcem ar lǧennet, atan ad d-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم, ma yerḍa urgaz-is fell-as, atan ad tekcem ar lǧennet. Anda nniḍen yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة, ma yella teẓẓul خمسا, ay teẓẓul الصلوات الخمس، فرائض، وصامت شهرها, tuẓam aggur n Remḍan, وصامت شهرها، وحفظت فرجها, tḥafeḍ, tṣun, teḥrez iman-is s lfaḥica n leḥram n zzina, حفظت فرجها، وأطاعت زوجها, tḍuɛ argaz-is, قيل لها ادخلي الجنة من أي الأبواب شئت. Ad s-yini Rebbi yawm lqiyama, kcem ar lǧennet s tewwurt i kem-iɛeǧben. Wali tawwurt, aṭas n tewwura i yellan. أبواب الجنان كثيرة. Ula d kra n labwab, am باب الريان، باب كذا إلى غير ذلك. Tesɛa tiwwura ar lǧennet. Ad s-yini Rebbi عز وجل, wali tawwurt i kem-iɛeǧben, kcem s-yes ar lǧennet. Ma yella texdem lfara'iḍ-agi. Wa yiwen, amek i qqaren, lferḍ, yiwen lwajeb annect-ilat, acu-t? طاعة الزوج. Ad taɣ awal n urgaz-is, ad terḍu, ad yerḍi fell-as. Yiwwas, tḥekku-d Ɛica رضي الله تعالى عنها، قالت, tenna-d, seqsaɣ Nnbi صلى الله عليه وسلم، سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت له: أي الناس أعظم حقا على المرأة؟ Acu, anwa argaz-agi kulli i ilaqen ad s-texdem tameṭṭut aṭas lḥeqq? Anwa? Anwa argaz? Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: زوجها, argaz-is. D argaz-is umi ilaq akk ad texdem aṭas n lḥuquq. D netta i s-yettalasen aṭas izerfan. D argaz-is. Tenna-d, rniɣ seqsaɣ-t, nniɣ-as: يا رسول الله، أي الناس أعظم حقا على الرجل؟ I argaz, anwa akk i ilaqen ad yexdem lxir neɣ lḥeqq, lḥuquq akk umi yexdem aṭas argaz? Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: أمه, yemma-s. Argaz, win s-yettalasen aṭas lḥuquq, anwa? D yemma-s. Tameṭṭut, anwa i s-yettalasen aṭas n lḥuquq, anwa? أعظم الحقوق, d argaz-is. Wagi d Nnabi صلى الله عليه وسلم i d-iqqaren akka. Yeqqar-d kter n wannect-agi. Anda ad d-iban lqima, azal yesɛa argaz ar tmeṭṭut-is. Yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد, ukan iǧuz ad fkeɣ yiwen lamer ad yesǧed lɛebd i lɛebd, yenna-d: لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Ad fkeɣ lamer i tmeṭṭut i wakken ad tesǧed i urgaz-is. Ukan iǧuz ad fkeɣ lamer i lɛebd ad isǧed i lɛebd. Walakin ḥram wagi, wagi neẓra. السجود لله فقط. Walakin yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, ukan i d-ifka Rebbi ttesriḥ, liden, ad s-iniɣ i yiwen ad isǧed i lɛebd, tili ad s-iniɣ i tmeṭṭut ad tesǧed i urgaz. Yella kter n wannect-agi? Ulac. Ulac. Xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم yextar-d irkulli gar irgazen, argaz ɣef tmeṭṭut. Ur d-yenni ara d baba-k, ur d-yenni ara d mmi-k, ur d-yenni ara d ɛemmi-k, yenna-d argaz i tmeṭṭut. Idan yeẓra Nnbi صلى الله عليه وسلم acu d-yeqqar. Tawwurt n lǧennet attan ar iḍarren n urgaz-is. Idan wagi irkulli d azal. Wagi lwaǧeb, lḥeqq, d azrif amezwaru n zzewǧ. Ad tissin tameṭṭut lqima n urgaz-is. Tis snat, Rebbi عز وجل d netta i ɣ-d-yennan amek ad nexdem tawacult, la famille. Ad nebdu nexdem ɛaqd zzawaj. Ma nexdem ɛaqd zzawaj, lfatiḥa, tesɛa larkan, tesɛa ccuruṭ. Ad d-yas baba-s twellit n tmeṭṭut, ad d-yas argaz, ad d-yasen ccuhud, lmahr, ccuruṭ. Ṣaḥ, tura nebna-d axxam. Anwa iselḥun axxam? Axxam-agi, ilaq aqerru. Ulac lḥaǧa ur nesɛi ara aqerru. Ruḥ ar seg uqerru n tmurt, ad d-tafeḍ un président, neɣ lmalik kada, agellid, ar umecṭuḥ irkulli. Ula ma truḥeḍ ad tkecmeḍ akka yiwen, ad tafeḍ yiwen tama planton dinna, d aɛessas. Bac ad yili nniḍam. Iwakken mačči medden akk ad ḥekmen. Iwakken tili lxilaf aṭas. Wagi ḥetta lmeɛqul. Ula ar wigad, yeɛni mačči d inselmen, ad sen-tiniḍ ilaq kul ḥaǧa ad tesɛu aqerru, kini. Qqaren-ak am ssafina. Am yiwet, yeɛni, teflukt neɣ kada di lebḥer. Mi ur nesɛi ara aqerru, ad teɣreq. Xaṭer kul yiwen ad ketren rrayat. Ad teɣreq, am yiqqaren akkagi tura, taflukt-nni neɣ kada. F axxam, ifka Rebbi عز وجل lmes'uliya tamezwarut i urgaz. Umi qqaren lqawama. Yenna-d Rebbi عز وجل: الرجال قوامون على النساء. Lqawama, lmeɛna-ines التسيير، التوجيه والتربية والحفاظ وتوجيه, yeɛni lɛaila-yagi, la famille-yagi, ar ayen yebɣa Rebbi عز وجل. Iwakken ma yella yecceḍ mmi-s neɣ yelli-s neɣ tmeṭṭut-is, d netta i d lmes'ul. Mes'ul acu lmeɛna-is? Lɛulama. Mes'ul yeɛni وقع عليه المسؤولية. Yeɛni il est responsable. Mačči kan mes'ul, rani mes'ul. La. Mes'ul lmeɛna-is وقع عليه السؤال يوم القيامة. Rebbi ad t-iseqsi. هل حفظت أم ضيعت؟ C'est une responsabilité en même temps. Walakin d lḥeqq. Yezmer ad ixtalef merra merra, ad tafeḍ argaz akked tmeṭṭut-is xtalfen. Kra n lumuṛ, ama f dderya-nsen, ama f kada. Awal aneggaru ad d-yuɣal ar urgaz, ma xtalfen. Llan sin n rrayat, i sin lhan. Ilaq ad yili awal aneggaru. Idan Rebbi عز وجل yefka lḥeqq. U lḥeqq-agi yetteddu deg ṭṭalaq. Bac ad tuɣaleɣ ɣer ɣur-s, ad t-id-kemmleɣ kan. وهو أن ma yella axxam-agi atan yewweḍ, am yiqqar-agi tura, ur yezmir ad ikemmel, Rebbi yefka-yas lḥeqq kadalik i urgaz, i wakken ad s-yebru i tmeṭṭut-is. Axaṭer-nni xlaṣ teffeɣ si umi qqaren, si ttewǧih-nni i d-yenna Rebbi عز وجل. Ma yella axxam-nni yuɣal, iruḥ ar nnger, i wakken ad iruḥ, xlaṣ, Rebbi عز وجل yefka kadalik lḥeqq i urgaz i wakken ad yebru i tmeṭṭut-is, i wakken kul yiwen ad iruḥ deg ubrid-is. Wagi yetteddu akked lmes'uliya-agi tameqqraḥat umi qqaren lqawama. Idan lqawama هو من كلمة القائم, ama d-iniḍ الزاوية القائمة. Qa'im, ibedd. Idan ilaq d argaz ay yesbedden axxam amek yebɣa Rebbi عز وجل, amek yebɣa Rrasul صلى الله عليه وسلم, i wakken ad truḥ twacult ar bir laman. Tagi idan, amek i qqaren akkagi tura, d lḥeqq, d azrif n urgaz, وهو حق القوامة. Wis tlata, d lwajeb ɣef tmeṭṭut daymen, ɣef urgaz-is, حسن المعاشرة, neɣ حسن العشرة. Wagi ḥeqq mutabadil, nehder-d fell-as, وعاشروهن بالمعروف. Walakin, Rebbi عز وجل ṣaḥ, ihder-d ɣef tmeṭṭut. Walakin di lḥadit-nni i d-ɣriɣ zgelina, yenna-d Rrasul صلى الله عليه وسلم belli tameṭṭut yelhan, akka, d tin i d-nenna, yettḍuɛun argaz-is, ma iwali ɣur-s ad tessekcem lferḥ deg wul-is, idan حسن المعاشرة. Lmuɛacara acu-tt? D lḥayat lyawmiya. C'est la vie quotidienne. Ṣṣbeḥ aql-ik deg uxxam, tameddit ad d-tkecmeḍ s axxam. Ih, tameṭṭut-agi tura, ma yella tessefraḥ-ik, ma yella kada, ur terfed ara awal fell-ak, ur terfed ara afus-is, u kada, wagi mu qqaren حسن المعاشرة, حسن المعاشرة. Ur tettergim ara, ur tettelɛan ara, yeɛni ama d iles, ama d afus. Amek i d-nenna ɣef urgaz, ad d-nini ɣef tmeṭṭut. Tameṭṭut ilaq ad tɛacer idan argaz-is amek i ilaq s laxlaq u ladab. Tamezwarut d llisan. Iles, xaṭer iles i d-ittawin aṭas, aṭas, aṭas n lmacakil. Ama urgaz, ama tmeṭṭut. Ilaq ad teṭṭef imi-s, xaṣatan lɣiba u nnamima, wa lḥaǧa ur tt-yeɛnan ara, ama d ttajarat, ama d ddunit, ama d lumuṛ-agi irkelli. المرأة لابد أن تمسك لسانها. Ilaq ad d-tini kan ayen ilhan. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettweṣṣi-d ama d argaz ama d tameṭṭut. Yeqqar-d win ad d-yinin lxir, maɛlic, ma yella mačči d lxir, فليصمت. Ini-d lxir neɣ susem. Idan, xaṣatan di twacult, i wakken ad tili lmuɛacara-yagi, ad tili lusra, ad tili twacult amek ilaq. Wakadalika ad teḥtarem lɛulama lɛaila n urgaz, baba-s, la kra ad d-jebdent kulci. Ma yili muckil akka, la. Ilaq baba-s neɣ yemma-s n urgaz ad qqimen deg umkan-nsen. Amek i d-nenna ɣef tmeṭṭut ussan i iɛeddan. فكذلك لا بد من الأدب akked umuqar n ṛṛaḥim n urgaz, ur ilaq ara irkelli ad ten-id-idadder ama d argaz ama d tameṭṭut, axaṭer beɛden ɣef lmacakil, ɣef wuguren i yilin daxel twacult. Wagi d lḥeqq kadalika, muqar lɛulama dan حسن المعاشرة. Lḥeqq wis rebɛa n urgaz, azrif nniḍen, وجوب الطاعة. Ṭṭaɛa بصفة عامة nekni. Kini ṭṭaɛa, naɛam ṭṭaɛa. Axaṭer yewweḍ-d lweqt anda ad thedreḍ ɣef ṭṭaɛa, kini acu ṭṭaɛa-yagi tura? Subḥan Allah. Afagi tiwaculin tura ṭṭalaq, aberru-yagi yuɣal aṭas. Truḥeḍ ɣer lmeḥkama ad txelɛeḍ acḥal yellan uberru. Axaṭer nebɛed s ccariɛa lislamiyya-agi. Lmabadi-agi wa lḥuquq-agi ilaq ad ttwaṭebqen daxel twaculin. Ɣef annect-agi, وجوب الطاعة. Ad tḍuɛ argaz-is, tameṭṭut ad tḍuɛ argaz-is. Tamezwarut, acu d-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم ɣef ṭṭaɛa-agi? لا يحل لامرأة، أي لا يجوز، لا يحل، ur yeǧuz ara. لا يحل لامرأة، ay yeǧuz ara i tmeṭṭut. تؤمن بالله واليوم الآخر، neɣ تؤمن بالله. Ur yeǧuz ara i tmeṭṭut yumnen s Ṛebbi عز وجل. Tlata lumuṛ ur yeǧuzen ara ad texdem. أن تأذن في بيتها وهو كاره. Ad d-tekcem lɛebd s axxam ur netta yebɣa ara. A wi s-ihwan yella. Ur d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم anwa. Yenna-d ad d-tekcem s axxam win argaz-is ur yebɣa ara. Tamezwarut, ur yeǧuz ara, ḥram. Ma yella tumen s Ṛebbi عز وجل. وأن تخرج من البيت وهو كاره. Ad teffeɣ seg uxxam, netta ur yebɣa ara. Ḥram. Ḥram fell-as tameṭṭut ad teffeɣ seg uxxam, argaz ur yebɣa ara. Nna-as teqqim deg uxxam, teqqim deg uxxam. Ma yella teẓra belli maɛlic, tuɣal d lɛada, c'est une routine, maɛlic. Teẓra belli maɛlic, yerḍa. Ama teẓra belli yugi, ur yebɣa ara, ur ilaq ara ad teffeɣ. Sin. Wis tlata, وتعزل فراشه. Ad teqqim ur tettɛacarit ara, umi neqqar nekni aɛzal. Ad teɛzel-it. D'ailleurs, yella yiwen useqsi nniḍen, mazal tura ur nǧaweb ara fell-as. Yiwen yenna-k nekki tameṭṭut-iw teɛzel-iyi cuhur, c'est des mois, cuhur, d igguren. Ad nuɣal ɣur-s wagi. Wagi d lḥaram annect-ilat, ad d-nawi yiwen lḥadit nniḍen ɣef annect-agi. Ḥaram ad teɛzel argaz-is. En plus, mačči yawm neɣ yawmin d-yuɣal, ad d-tuɣal lɛalaqa. Tafeḍ aggur, sin, tlata igguren. Mbeɛd ma yella ixdem kac tabaxixt, amek yeqqar kra n lmeɛṣiya neɣ lkabira, mbeɛd ad tetḥemmel lmes'uliya tameṭṭut deg wannect-agi. Ɣef wannect-agi, u llan kra, ula wigad imeqqren di leɛmer, akini teɛzel-it. U aṭas i d-yennan akka, xas hḍer-d ɣef temsalt-agi. Axaṭer-nni ak tini netta tewweḍ 50, 60, 70 sna, ad tafeḍ, la, fi lḥaqiqa, ḥeqq. Yebna fell-as zzawaj si lbidaya. Ḥeqq lmuɛacara. Yebna si lbidaya. I tebna twacult ɣef annect-agi. Wagi d lḥeqq, d azrif n urgaz. Yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم deg yiwen lḥadit nniḍen di ṭṭaɛa-agi dayman. Uqbel annect-agi, zemreɣ tura tameṭṭut ad d-tini, weddi ṭṭaɛa-agi, est-ce que, am yeqqar, bidun istitna. Acu, on va faire les cas particuliers. Sin lumuṛ ad d-nekkes. Ma yella yefka-yas-d lamer ar lḥaǧa, ad teɛṣi Ṛebbi عز وجل. Yak akka, acu tuẓaman? Ad tt-iɛacer di Remḍan. Wagi ḥram. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Wagi yeǧuz ara. Ad s-yini ur tettḥuǧǧuḍ ara, netta tesɛa kul limkaniyat. Wagi ḥram. Wagi atan iban. Wis sin, ad tt-ikellef ayen ur tezmir ara. Ṛebbi yenna-d: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Lfuqaha qqaren-d: لا تكليف إلا بمقدور. Ur tettkellifeḍ ara tameṭṭut ayen ur tezmir ara. Sin lumuṛ-agi tezmer tameṭṭut ad d-tehder deg wannect-agi. Ama ṭṭaɛa nniḍen irkelli, ilaq ad nwali ɣef ayɣer. Ɣef ayɣer ur tḍaɛ ara. Ayen. Idan yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم dayman ɣef ṭṭaɛa-agi: ثلاثة, tlata n lɛibad, لا ترفع صلاتهم فوق رؤوسهم شبرا. Tlata n lɛibad, taẓallit-nsen ur tettali ara cber sufella uqerru-nsen. Yeɛni dagi kan teqqim. Ur tettruḥ ara Rebbi ur tt-iqbel. Yeɛni taẓallit-nsen ur tettwaqbel ara Rebbi ɛezza wa jell. Tlata n lumuṛ-agi, yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: رجل أم الناس وهم له كارهون. Lɛebd d limam, u medden akk as-qqaren ur neḥwaǧ ara limam-a. Yuk. Tura yezmer yiwen ad k-yini imam-a kada, ccix-nneɣ, ɛla kulli ḥal, nta ccix, ak meqbul a ccix. Yezmer ad d-kkren akk lǧameɛ. Keččini ur qbil ara limam-a. Ih, ma yella ixeddem kra, kada, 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 yeffeɣ iberdan, sɛan lḥeqq. Axaṭer nekkni ad ntabeɛ limam. Limam d lqudwa. Ma yella yeffeɣ limam deg ubrid kada, kada, ur neḥwaǧ ara ad t-netbeɛ. Donc ilaq yiwen nniḍen. Ɣef wagi Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d wagi ur tettqbal akk taẓallit-ines. Ilaq normalement ad démissionner, ad iruḥ ar cɣel dinna, ad s-beddlen amekkan. Tagi d tamezwarut. Tis snat, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: امرأة باتت وزوجها عليها ساخط. Tameṭṭut teṭṭes, urgaz-is yerfa fell-as. Yerfa fell-as. Tagi, taẓallit-ines ɣir meqbula. Axaṭer-nni teṭṭes ur tenḥerwa ara deg urgaz-is. Idan uqbel ad teṭṭes, ilaq ad twali ma yella argaz-is yerḍa fell-as. Ila kan ad yemmet, amek? Ur d-yettkker ara azekka. Rubbama kini atan nthenna s-yes. Hiya fi lḥaqiqa, idan ilaq ad yili yerḍa fell-as urgaz-is. Tagi d lmuɛacara i s-qqaren lɛulama, وهو أن لا تعزل, ur tɛezzel ara argaz. Wis tlata, yeqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, sin n watmaten qqimen, yeɛni, mcajaren, nnuɣen, qqimen akken. Ur yuɣalen ara gar-asen. Wigi-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d ilaq ad mṣalaḥen i wakken Ṛebbi ad yeqbel taẓallit-nsen. U yeqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه. Ma yella argaz yessawel-as-d i tmeṭṭut-is lǧimaɛ, lmuɛacara, yak akka, lmuɛacara, i wakken ad tt-iɛacer, i wakken ad tt-iǧameɛ, lǧimaɛ, wagi d lḥeqq-is, am lḥeqq n tmeṭṭut, mutabadil, فلم تأته. Tenna-yas ala, ur d-tusi ara. Yenna-yak: فبات غضبان. Yeṭṭes yerfa. عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. Ad tt-leɛnen lmalaykat akkenni alamma d ṣṣbeḥ. فهي ملعونة. Yeɛni teffeɣ s ṛṛeḥma n Ṛebbi ɛezza wa jell. Ɣef wagi yeqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella yessawel-as-d i tmeṭṭut ula ad tili deg yiwen umekkan, tannur i s-qqaren, yeɛni ur tezmir ad teffeɣ, ilaq ad d-tas. من شدة الحرص النبي صلى الله عليه وسلم على الاستجابة، i wakken ad tefk lḥeqq i urgaz-is. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة أن تصوم وزوجها شاهد. Ay argaz-is yella ḥaḍir deg uxxam, nettat ad truḥ ad tuẓam nnafila, mačči ṣṣiyam Ramaḍan, win atan iban. Ad tuẓam letnayen, lxamis, ad tuẓam 6 أيام من شوال, ur iǧuz ara, i melmi iǧuz? إلا بإذن زوجها. Ama yefka-as ttesriḥ. Ula d lɛibadat-agi timecṭaḥin. Et pourtant ɛibada. Walakin argaz-is ilaq ad s-yefk ttesriḥ. Ad s-yini maɛlic, akka ma tuẓam, Ṛebbi ad yeqbel ṣṣiyam-nni. Ama bla ma yefka-as ttesriḥ, ṣṣawm nnafila, طبعا, نؤكد, ṣṣawm nnafila. Bac ad ternu ad tuẓam, ilaq ad argaz-is ad yeqbel annect-nni. Yeqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit nniḍen: إن المرأة إذا خرجت من بيتها وزوجها كاره لعنتها أو لعنها كل شيء في السماء وكل شيء مرت عليه غير الإنس والجن حتى ترجع. U kan teffeɣ, urgaz-is yenna-yas amek i d-tenna zgelina, ur tetteffɣeḍ ara, kul lḥaǧa ad d-tɛeddi fell-as ad tt-telɛen. Yenna-yak ala lǧin wal-ins. Kul ḥaǧa. Caǧar, ḥaǧar, kada ayen i d-iɛeddan, ad tt-telɛen alamma tuɣal s axxam-is. Axaṭer argaz-is ur yerḍa ara mi teffeɣ. Yenna-yas ur tetteffɣeḍ ara seg uxxam. Azrif wis rebɛa, الحق الرابع، وهو, wagi مهم جدا, صيانة, ad tḥerz. Ad tḥerz ccaraf-ines, ad nehder fell-as. Ad tḥerz dderya-ines, u ad tḥerz ayen yellan deg uxxam-is, ama d cci, ama d adrim. Ama d adrim, yakk ayen yellan deg uxxam. Idan iman-is, ad tḥerz iman-is si lḥaram. Ad tḥerz iman-is sutra, ad teffeɣ mestura. Iwakken ad tḥerz iman-is. Axaṭer sutra, ad tesseɣ iman-is, ileḥḥu akked lɛar, akked ccaraf. Ur tleḥḥu ara am akka tura, bla ladab, bla ssuluk, bla kada. La, ad tesseɣ iman-is. Wagi yella, am yeqqaren, yella di ccreɛ, yella di tcerɛit, yella di teqbaylit. Tameṭṭut ad tesseɣ iman-is ma teffeɣ seg uxxam. U ad tḥafeḍ iman-is ma yella yella, ma yella ulac-it. U ad tḥafeḍ dderya-ines. Ilaq dderya-ines ad sen-tefk lḥeqq-nsen. Ama d tuserdin, ama d nnaḍafa-nsen, ama d lmakla-nsen, ama akk ayen ilaqen ad sen-texdem, waǧeb fell-as. Waǧeb iwakken ad tḥerz dderya-ines. Iqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم di lḥadit المتفق عليه: المرأة راعية على بيت زوجها وولده. Iqqar-d: كلكم راع. ثم acu d-yenna? Yenna-d: والمرأة راعية على بيت زوجها. راعية, lmeɛna-ines ترعى، أي تحافظ وتصون, ad teḥrez ɣef uxxam-is. Ad teḥrez ɣef uxxam-is. Akkagi i yella ula di teqbaylit belli tameṭṭut d tamda. Lmeɛna-ines teḥrez. Akka, teḥrez ayen ad d-yawi urgaz-is, neɣ d dderya, إلى غير ذلك من الأشياء. U nenna-d zgelina, nefka-d laya. Nenna-d: فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Nenna-d d tameṭṭut iḥerzen, d tin المرأة الصالحة, u nefka-d kadalika lḥadit: إذا غبت حفظتك في نفسها ومالك. Tin akka iḥafḍen kadalika ɣef kulci. Newweḍ-d ar yiwen uzref, ar yiwen lḥeqq. Lḥeqq-agi, amek i d-yenna yiwen, acu i d-yenna? Yenna-yak, lḥeqq-agi ẓer mi yettili. Yettili uqbel zzwaǧ, asefk i tmeṭṭut. Uqbel, yeɛni, lxiṭba. Yettili yawm zzafaf, lḥeqq-agi asefk-it. Yettili aggur amezwaru. Yettili aseggas amezwaru, mbeɛd lḥeqq-agi ad iruḥ. Acu-t? التزين لزوجها. تتزين لزوجها. Wagi melmi yettili? Uqbel zzwaǧ, i lxiṭba, yawm zzafaf, dduxul, ussan imezwura, lasabiɛ imezwura, aggur, sin, tlata, aseggas, après sin, tlata, iruḥ lḥeqq-agi, iruḥ. Wagi d lkarita i lweqt-agi. Axaṭer-nni tura argaz ad tettwalim, mačči lḥaǧa ad wen-d-iniɣ. Ad teffɣeḍ ar berra, irkelli tilawin s zzina. Xaṣatan lɛilm yewweḍ ar daraǧa ɛaliya min ttazayun, ad tafeḍ akk tilawin s zzina. Ad truḥeḍ s axxam, ad tafeḍ keččini tameṭṭut-ik, ulac zzina-agi akk. Xdem-as ṭṭalaq. Ṭṭalaq bi zzina. Kini sɛiɣ dderya, sin, tlata, ur sɛiɣ lweqt, xeddmeɣ, sɛiɣ kada, kan lmubarirat. Aṭas n lmubarirat. Wagi ḥeqq zzewǧ. Lɛulama ttafqen fell-as belli tameṭṭut ilaq تتزين لزوجها, même ukan tewweḍ ar yiwen l'âge, un certain âge. تتزين لزوجها. لابد أن تعتني بجسمها. Ccbaḥa-ines ilaq ad teɛtani s-yes tameṭṭut. Af ayɣer? Awal akk ad tḥafeḍ ɣef urgaz-is. Iwakken argaz-is ur yettwali ara tilawin nniḍen. Yiwwas Nnbi صلى الله عليه وسلم, yiwen yenna-yas: "Ya Rasul Allah, merra merra ad d-tɛeddiḍ akka, ad twaliḍ yiwet tmeṭṭut, mačči d tameṭṭut-ik, teɛǧeb-ik." Yenna-yas: "Ruḥ, wali tameṭṭut-ik. Ruḥ ar tmeṭṭut-ik." Ihi ma yella truḥeḍ ar tmeṭṭut-ik ad tafeḍ. Alors, ma yella d rriḥa, d lefṣel, ma d llebsa, llebsa-nni n lmakla kan, akkenni, yeɛni, ukan yella Rasul صلى الله عليه وسلم, yezmer ad yuɣal yiwen ad as-yini: "Ya Rasul Allah, ruḥ ar ɣur-s, ufiɣ kra n, ya ulac rriḥa, ulac llibas, ulac kada, kada." Tili ad s-d-isawel i tmeṭṭut, as-yini: "Ẓriɣ ilaq ad s-tefkeḍ lḥeqq-agi i urgaz-im." Iwakken ur yettwali ara leḥram. Iwakken ad tḥafeḍ idan ɣef urgaz-is, ad tḥafeḍ ɣef twacult-ines. Ayen wannect-agi sɛan laǧer. Nnan-d lɛulama, ad tafeḍ ma ula di lfiqh. Ruḥ ar lfuqaha ad tafeḍ. Nnan-d ukan as-yini urgaz-is: "Ilaq ay tatajamali, ay d-tzeyneḍ", ad yuɣal d lwaǧeb. Ad yuɣal d lwaǧeb, mačči ma tebɣa. Waǧeb. Axaṭer أمرها بمعروف فيجب عليها أن تطيعه. Yenna-yas ad texdem lḥaǧa yelhan, ilaq tatazayen. Tura zzin ya axi yella. Artificiel-agi atan yella, kullec ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ. Ad k-tini yeɣli, على كل حال. Awi-d moyen kan. وسائل الزينة إلى غير ذلك tura منتشرة، على الأقل الزوجة ad tawi lḥasana fell-as ma yella تزينت لزوجها. Wagi مهم جدا جدا. Yakk ayen yeɛnan annect-agi, yeɛni n zzina, ama idan d llibas, ama d llebsa-ines, ama yeɛni d acebbub-is, ama kada إلى غير ذلك، لابد أن تتزين لزوجها. ربما la teslat, yeɛni timsalin ad kfuɣ s yis-sent. وهو lɛulama si zik llan ttewṣafen-d tameṭṭut, yeɛni amek i qqaren akkagi tura yelhan, المرأة الصالحة, amek i ttewṣafen lmer'a n diri. Nekni ma yella newwi-d kra n lewṣaf n tmeṭṭut n diri, ur ilaqen ara, i wakken ad tẓer tameṭṭut, ur ilaq ad tili akken. Ur ilaq ad tili akken. Wa d-nawi kadalika zik tilawin, الأمهات, nebɣa ad d-nini tiyemmatin, ttweṣṣint yeɛni yessi-tnsent i wakken ad xedment izerfan-agi uqbel ad tezweǧ. Ad s-tini a yelli atan kada, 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 lwajibat. Mačči tura d tiḥerci, ad sen-temmel tiḥerci, d lɣiba, nnamima, u kada. Mačči akkagi. Mačči akka. Tayemmat ilaq ad tṛebbi yelli-s ɣef lwajibat-agi d-nenna. Ma yella tebɣa ad teqqim tawacult-is. Ad d-nawi idan, d'abord ad d-nawi lmer'a ur yelhan ara, mbeɛd ad d-nawi lmer'a yelhan. Yiwen, وهو أعرابي, steqsan-t, nnan-as, weṣfen-aɣ-d tameṭṭut, yeɛni, yeffɣen i ccreɛ, yeffɣen, yeɛni, i lawṣaf-agi kulli d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jall. Yenna-yas, d tameṭṭut, yenna-yas, شرهن، يعني شر من النساء، التي تضحك من غير عجب، yeɛni taḍsa kan bla ma yella ssebba. وتبكي كذلك، tettru bla ssebba. Yenna-k التي تدعو كثيرا على زوجها. الدعوات، تدعوه، يعني الدعوات yelhan ara طبعا. Yenna-d كذلك التي دائما منتفخة الوجه والأوراد، يعني am yeqqar دايما الغضب، دايما terfa. Mi d-tkecmeḍ, ad k-tesserfu, ad k-tkemmel, yeɛni, kečč ad tiliḍ teɛyiḍ, ad k-tesserfu. Yenna-d كذلك وكلامها وعيد وصوتها شديد. Ṣṣut-ines, yeɛni, daymen s zzhir. Yenna-d وهي التي تدفن الحسنات. Ma txedmeḍ-as lḥasanat, ad tent-temḍel. Ulac, ur tessexdimeḍ ara lxir. وهي التي تفشي السيئات. U kayen n diri, ad k-d-tini atan keččini kada, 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 ama ayen yelhan ad t-tettu. Yenna-yak التي ليس في قلبها رأفة ولا عليها منه مخافة. Yeɛni, ur tesɛi ṛṛeḥma, ur tesɛi ṛṛeɛfa, ur tettugad argaz-is. Tesɛa lxawf fell-as. وإذا دخل، yeɛni ma tkecmeḍ, خرجت من البيت bla lidn. Kečč ad tkecmeḍ, nettat ad teffeɣ. Ini-ak والعكس صحيح كذلك. Kečč ma teffɣeḍ, nettat ad tekcem. يعني لم تعتني ببيتها. وإذا ضحكت بكت. Yeɛni ur tḥemmel ara ma yella teḍsa, ad tettru i lweqt-nni. Yeqqar-d وهي كثيرة الدعاء وقليلة رعاية الأولاد والمال. يعني تبذر، التبذير والإسراف في الأموال، ولا تراعي في ذلك شيئا. وإذا تحدثت مع زوجها أشارت بيدها. Thedder s ufus. Ssewɛad, amek i qqaren akkagi, كذا إلى غير ذلك، تهديدات. وهي التي تبكي وهي ظالمة. Ad tettru tesɛa lḥeqq. Mačči meḍluma, بل ظالمة. وهي التي تشهد وهي غائبة. Ad k-d-tini akka, yemma texdem كذا إلى غير ذلك، وهي في الحقيقة ur twala ara même pas. Mbeɛd ad tesɛuḍ lmacakil akked yemma-k, akked baba-k, إلى غير ذلك. يعني شهادة الزور. Tigad-agi akk d lawṣaf ur ilaqen ara ad ilin di tmeṭṭut. Ama ayen i tweṣṣi tiyemmatin zik, وهو به أختم، tenna-d yiwet tmeṭṭut tweṣṣa yelli-s, tenna-yas: يا بنيتي، إنك قد فارقت بيتك، aql-ik ad tferqeḍ axxam-im, الذي منه خرجت، teffɣeḍ seg uxxam-agi, ad truḥeḍ ɣer yiwen uxxam, wa truḥeḍ إلى رجل لم تعرفيه، argaz ur tessineḍ ara, وقرين لم تألفيه، yiwen ad tɛiceḍ yid-s akkagi, ur teẓriḍ ara lɛeqliya-ines. فكوني له أمة يكون لك عبدا. Ili-kem d lqaɛa, tawaḍeɛ. Ili-kem ama d-yas une esclave, tura esclave akka k-d-ini, tura akka d-ittselel. Walakin ula d netta ad kem-yuɣal esclave. Lmeɛna-ines ad yili d lqaɛa, kemmini ma telliḍ-as d lqaɛa. تواضع بين الزوجين. Tenna-yas: ili-kem أمة ويكون لك عبدا. وأوصيك بنيتي ب10 أمور. 10 lumuṛ ad kem-weṣṣiɣ. أما الأولى والثانية، tamezwarut d tis snat, الخشوع له بالقناعة وحسن السمع والطاعة. Ayen i d-yewwi, iqtaneɛ s-yes. Yak akka, ur s-qqar ara wid ur yezmir ara. القناعة وحسن السمع والطاعة. Ma yehder, susem i wakken ad tfehmeḍ ayen yebɣa ad d-yini. Ta d snat. Tenna-yas: أما الثالثة والرابعة فافتقدي لموضع عينه وأنفه. Wali s anwa yettwali. Ar iman-im, yeɛni le corps-ines, ihedder ɣef lǧamal, ɣef zzina. Tenna-yas: فلا تقع عينه منك على قبيح ولا يشم منك إلا أطيب ريح. Ma kem-id-iwali, ur ilaq ara ad isers allen-is ar le corps-inem lḥaǧa ur ilaqen ara. Teǧǧiḍ akken. Wala ad isriḥ rriḥa ur yelhan ara seg-m. Kkes akkinna. Ilaq ad isriḥ ayen yelhan seg-m, u ma kem-id-iwali, ad iwali kan lḥaǧa yelhan. Wala amek i tettweṣṣi? Tettweṣṣi-tt. Tenna-yas: أما الخامسة والسادسة فلتتفقدي لوقت منامه وطعامه. Sin lumuṛ. Lmakla ilaq ad tt-id-yaf. Xaṭer yeɛya, ilaq ad d-yaf lmakla. Ur ttawi ara ttebṛirat. Ur ttawi ara ssebbat, tisebbayin. ومنامه, ad d-yaf ihegga anda yeṭṭes wakken yastariḥ. Tenna-yas: فإن حرارة الجوع ملهبة وتنغيص النوم مغضبة. Sin lumuṛ, argaz yeḥwaǧ-iten mliḥ. Ma d-yas iɛeyya wakken ad yečč, ilaq ad yaf lmakla-ines twahegga. Ma iruḥ ad yeṭṭes, ilaq ad yaf rraḥa nnefsiya wakken ad d-yekker azekka ad iruḥ ad yexdem. Tenna-yas: أما السابعة والثامنة, tis sebɛa, tis tmanya, فالاحتفاظ, yeɛni ad tḥerzeḍ, الاحتفاظ بماله, iṣurdiyen-ines ad tḥafḍeḍ fell-asen, وعياله, ad tḥerzeḍ dderya-ines. Tenna-yas: أما الأمر في المال, ama idrimen-is, tenna-yas: فحسن التقدير, ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ ddaka, ad tqeddreḍ, ur txeddimeḍ ara lisraf u ttebdir, ad tbedreḍ, ad tettruḥeḍ akk iṣurdiyen-is anda ur ilaq ara. Tenna-yas: أما العيال, الأولاد, فحسن التدبير, ad tesɛuḍ l'intelligence, lḥikma, i wakken ad tṛebbiḍ dderya-inem amek ilaq. Tekfa-yas awal, tenna-yas: أما التاسعة والعاشرة, tis tesɛa, tis 10, فلا تعصين له أمرا. Ma yefka-yam-d lamer, ur t-ttɛaṣi ara. Xdem ayen i m-d-yini. فلا تعصين له أمرا ولا تفشين له سرا. Ur ilaq ara ad teskecfeḍ ayen yeṣfa, ayen yeẓriḍ kan kemmini, ayen yellan deg uxxam n sser, ur ilaq ara ad tessufɣeḍ ar berra, ur ilaq ara ad t-yissin lɛibad nniḍen, ula ma yella d lɛaila-inem, ilaq ad qqimen d lasrar n zzewǧ, asrar n uxxam, twacult, ur ilaq ara ad tessufɣeḍ akinna. Akkagi yella tettweṣṣi, amek i qqaren akkagi tura, tayemmat, yelli-s, i wakken ad tili lusra, ad truḥ amek i d-nenna, amek yebɣa Rebbi ɛezza wa jall, i wakken ur tessaweḍ ara ar uberru, i wakken ur tessaweḍ ara ar lmaḥakim, lqaḍa, i wakken yiwen ur yettendam ara di taggara n lumur. Akkagi ad nedɛu Rebbi ɛezza wa jall ad ɣ-d-iṣeggem, ncallah, irkulli ussan-nneɣ deg uxxamen-nneɣ, ncallah. Ad neḍleb Rebbi ɛezza wa jall i wakken ad yeḥrez lazwaj-nneɣ u ddurya-nneɣ, ncallah, u ad ten-yejɛel ṣaliḥin. اللهم اجعل العائلات والأسر من الصالحين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.